Ka ko e meʻa ki he ʻaho ko ia mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku ʻilo ki ai, ʻio, pe ko ha ʻāngelo ʻi he langi, pe naʻa mo e ʻAlo ʻoku ʻikai, ngata pē ʻi he Tamai tokotaha. Mou tokanga, mou ʻā pē, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻe fakakū hono taimi. ʻO hangē ko ha tangata ʻoku teu ʻalu ki muli, hili ʻene tukuange hono ʻapi, mo ʻene tuʻutuʻuni ki heʻene kau tamaioʻeiki takitaha ʻa hono tuʻunga mo ʻene ngāue, ʻoku ne naʻinaʻi foki ki he tauhi matapā ke leʻo. Ko ia, mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻe hoko fakakū mai ʻa e ʻeiki ʻo e ʻapi, pe efiafi, pe tuʻuapō, pe ʻi he ua ʻa e moa, pe hengihengi. Naʻa haʻu fakafokifā pē ia ʻo ne ʻilo kimoutolu kuo mou mohe. Pea ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko Maʻake vahe 13 ia, pea ko e veesi 32 ki he 37. Tamai, mau kole, tatala muʻa e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū muʻa homau ngaahi loto maka, lava ke mau tali angavaivai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki mei he fale ni, kae ʻatā mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni, Fakalaulauloto ʻi he Hala kuo Tofa. Pea ʻoku ou ʻomai ʻa e talanoa ko eni, ko e talanoa ia ʻo e teu ki he toe hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa ʻoku hā ia Maʻake vahe 13, pea ko e konga kimui eni. Ka ko e ʻuluaki meʻa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ofi ʻa e ʻaho. Folofola ʻa Sīsū ʻo pehē, ko e ʻaho ko ē te mou mamata ai kiate au, kuo u hāʻele mai, Fānautama ʻa Tangata, kuo hoko mai ʻi he ngaahi ʻao, pea haʻu mo ia ʻa e fakangeingei mo e nāunau lahi. Pea te ne toki fekau atu ʻene kau ʻāngelo, pea te nau tānaki e kakai fili mei he matangi ʻe fā, mei he ngataʻanga ʻo māmani ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo e langi. Ko e ʻaho ko ē te mou mamata ai kuo u hāʻele mai ʻi he ngaahi ʻao, ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko ʻene ʻuhinga ki ai, ko ʻene ʻuhinga ki heʻene hāʻele mai ko ē ke fakamaau e moʻui mo e mate. Ko ʻene ʻuhinga ki hoʻomou mamata ki he Fānautama ʻa Tangata, kuo hoko mai ʻi he ʻao, ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Fakanofo ia ʻi ai, fakatatau ki he talanoa ʻa Taniela vahe 7, fakanofo ia ko e pule ʻo e fuʻu ʻunivēsi kotoa pē. Koeʻuhi, kuo pau ke fakavaivaiʻi kiate ia, pea hū kiate ia ʻa e ngaahi matakali mo e lea mo e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. ʻAho ia ko ē naʻe hāʻele hake ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, ʻene folofola ko eni Mātiu vahe, ʻia Maʻake vahe 13 veesi 28, mou maʻu e fakatātā mei he fiki. Ka muimui ʻa e muka ʻo e fiki pea ne kamata lau, mou ʻilo ai kuo ofi ʻa e faʻahitaʻu māfana. Ko e hā ʻene ʻuhinga ki he muimui e fiki, muka pea kamata lau? Ko ʻene ʻuhinga, ko hoʻomou mamata ia ki he hāʻele mai e Fānautama ʻa Tangata ʻo ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko e hangē ia ko e mukomuka ʻa e lau ʻo e fiki, pea kamata ke muimui. Ko e fuʻu fiki ē, ʻoku kaungāʻapi ʻoku tuʻu ʻi mui heni. Ko e taimi kotoa pē kuo ofi ki he summer ko ē, ki he faʻahitaʻu māfana ko ē ʻa Senē ni. ʻA ia ko e taimi Tīsema ia, kuo u sio mukomuka ʻa e fuʻu fiki, pea kamata ke fai lau, kamata ai ke fua e fuʻu fiki. Mahino ʻaupito pē ko e fakaʻilonga ia ʻo e ofi ʻa e faʻahitaʻu māfana. Pea ko e fakaʻilonga ʻo e ofi ʻa e toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki, ʻa ʻene hāʻele mai ʻo ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, koeʻuhi ʻa eni ʻoku lolotonga hoko. Pea ne lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne fekau atu ʻene kau talafekau, talamai ko e kau ʻāngelo, ka ko e kau talafekau, lilingi hono Laumālie kiate kinautolu, ke nau ʻalu ki he ngatangataʻanga ʻo māmani ʻo tānaki mei ai e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua. Ko e kakai pē kuo fili ʻe he ʻOtua, kāinga, ʻe fakamoʻui. Talamai tokaʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e kakai kuo ne fili, pea ne ui kinautolu, pea ne fakatonuhia kinautolu, pea ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu, pea ne hanga ʻo fakalāngilangiʻi kinautolu. ʻA ia ko e fakamatala ʻoku fai ko ē ʻe Paula ʻi Loma vahe 8, veesi 28 mo e 29 mo e 30. Ne ngaohi, ne ui ko hono kakai ko ē kitautolu ne fili, ne ui kitautolu, pea ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui, ʻo ne ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e kakai ʻoku hā ai ʻa e ʻīmisi ʻo hono ʻAlo, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Anga fēfē te ʻilo kuo fili kita? Manatu ko e fehuʻi ko ia ʻoku ʻikai ko ha fehuʻi ia ʻatautolu, he ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku ne ʻafio. Ka ko eni, tatau tofu pē fehuʻi ko ia mo ʻetau pehē, kuo ke tui kia Kalaisi? Ko e fehuʻi ko ē pehē, ʻoku te ʻilo fēfē ʻoku te kau he fili, tatau pē mo ʻete pehē, kuo ke tui kia Kalaisi? He koeʻuhi ko Kalaisi ʻoku makatuʻunga ai hotau fili ʻe he ʻOtua ke tau maʻu moʻui taʻengata. ʻOku ui kitautolu ʻia Kalaisi, ʻoku fakatonuhia kitautolu ʻia Kalaisi, ʻoku fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui ʻia Kalaisi, ʻe fakalāngilangiʻi kitautolu fakataha mo Kalaisi, ko e kaungāʻea kitautolu ki he ngaahi mamahi ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke tau kaungāʻea foki mo ia, ʻo tau kaungāhau foki mo ia. ʻA ia, kuo ʻafio ʻa Sīsū Kalaisi mei he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko e mukamuka ia ʻa e fiki, pea kuo ofi ʻa e faʻahitaʻu māfana. ʻA ia, ʻoku ne talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, ko hoʻomou mamata pē ki ai, pea mou ʻilo leva kuo aʻu ki he matapā, kuo panaki ia. Veesi 29 ia ʻo Maʻake vahe 13. Ko au ē ʻoku ou tala atu, heʻikai ʻaupito mole e toʻutangata ko eni, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ki he toʻutangata pē ko ē nautolu, toʻutangata ʻo Pita, Sēmisi mo Sione, ʻAnitelū mo ʻene kau ako, toʻutangata ʻo e fuʻu kakai ko ē naʻa nau hanga ʻo fakamamahiʻi ia pea nau tutuki ia ki he kolosi, ko nautolu te nau mamata tonu ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo ʻafio ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, te ne hāʻele mai ʻi he ʻao. Ko au ē ʻoku ou tala atu, heʻikai ʻaupito mole e toʻutangata ko eni. ʻA ia ko hono toʻutangata pē ko ē ʻoʻona, kae ʻoua ke hoko ʻa e meʻa ko ia kotoa pē. ʻE mole langi mo māmani, ko ʻeku ngaahi lea heʻikai mole. Ko e tokolahi, nau fakakaukau nautolu ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia, ko e toʻutangata ko eni naʻe ʻikai ke ʻuhinga ki he toʻutangata pē ʻoʻona, ko e ʻuhinga ki he toʻutangata kotoa pē. Ka mou sio, hanga ʻe he tokolahi ia ʻo ʻai ke loi ʻa Sīsū heʻene talamai kiate kitautolu, te mou mamata e toʻutangata ʻoʻona ki he Fanautama ʻa Tangata ʻoku hoko mai ʻi he ʻao. He ʻoku lau ʻe he tokolahi ia ʻa e meʻa ko ia, tokua ko e ʻuhinga ia ki heʻene hāʻele ʻangaua mai. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u fokotuʻu atu ke ke ʻilo, ʻoku ʻikai ko ʻene hāʻele mai ʻi he ʻao ki māmani. Ko ʻene hāʻele mai ʻi he ʻao kia talu mei muʻa, ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Talamai kiate kitautolu ʻe Ngāue vahe 1 veesi 9, ko e meʻa naʻe hoko. ʻA ia ko ē naʻe hāʻele hake ai e ʻEiki, naʻe hoko mai e ʻao, ʻo ne hanga ʻo kilala hake ia, ʻo ne ʻohake ki he langi. Pea lolotonga ʻenau sio fakamamaʻu ki he langi, tuʻu mai e ongo tangata ʻāngelo. Pea ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, tuʻu mai e ongo tangata ʻe ua ʻo na talaange kiate kinautolu, ko Sīsū ko ē naʻe ʻohake he ʻao, pea te ne toe hoko mai. ʻE, te ne toe hoko mai pē ʻi he ʻao. Ka ko ʻene hoko atu ko ē ʻi he ʻao ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko e fakaʻilonga ia kuo ofi ʻaupito, kuo panaki, kuo ne ʻi he matapā. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki ai ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ko e hā leva ʻetau teuteu ki he tuʻunuku mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. Mou meaʻi ko e fakamatala ko eni fai ʻe Sīsū, ʻi he kiʻi konga ko eni naʻa ku lau atu, Maʻake vahe 13 veesi 32 ki he 37, mou fanongo ki heʻene fakamatala. Ko e meʻa ki he ʻaho ko ia, ʻa e ʻaho ʻo ʻene toe hoko mai, ʻa e ʻaho ʻo ʻene hāʻele ʻangaua mai, mo hono houa, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻoku ʻilo ki ai, ʻio, pe ko ha ʻāngelo ʻi he langi, pea naʻa mo e ʻAlo, ʻoku ʻikai, ngata pē ʻi he Tamai toko taha pē. ʻOku ou faʻa fakamatala maʻu pē ki ai ki hono ʻuhinga, koeʻuhi ko e kehekehe ko ē ʻi he toko tolu tahaʻi ʻOtua. ʻOku nau kehekehe pē. Tā ko hono fakalea ko ē kimuʻa ko ē ʻi he tui ko ē ʻa Kaleketone, Chalcedonian Creed, nau pehē, ko e Tamai ʻoku ʻikai ko e ʻAlo ia, ko e ʻAlo ʻoku ʻikai ko e Laumālie, ko e Laumālie ʻoku ʻikai ko e Tamai ia. Koeʻuhi ke nau fakahā ʻa e kehekehe. Ko e Tamai ko ē naʻa ne fekau mai e ʻAlo, ko e lakanga ʻo e ʻAlo ke pekia, naʻe ʻikai ko e Tamai naʻe pekia. Ka naʻe ʻi ai ʻa e kātokātoa ʻo e ʻOtua ʻi he ʻAlo, Kolose vahe 1 veesi 19 mo e 20, naʻe ʻafio ʻa e kātokātoa ʻo e ʻOtua ʻi he ʻAlo, koeʻuhi ke ne fai e fakalelei ʻo māmani mo e finangalo ʻo e ʻOtua ʻaki ʻa e taʻataʻa ʻo hono kolosi. ʻA ia, nau toko tolu kehekehe. Kehekehe honau ngaahi lakanga, ka ko e tahaʻi ʻOtua, ko e toluʻi ʻOtua ʻo hangē ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e Māmonga. Pea ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku nau kehekehe ai. Folofola ʻa Sīsū kiate kitautolu ʻi he Sione vahe 10 veesi 30, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. Folofola ʻa Sīsū ʻi he Sione vahe 14 veesi 28, ʻoku lahi ʻa e Tamai ʻiate au. ʻA ia, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻoku ʻOtua lahi ē, ʻOtua siʻisiʻi ē, fakamolemole, tapu mo e ʻOtua, ʻoku ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai e hokohoko ʻi he tolu tahaʻi ʻOtua mo e kehekehe. Kehe Tamai mei he ʻAlo, mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Tamai naʻa ne fekau mai e ʻAlo, ko e Tamai naʻe lotu ki ai e ʻAlo he ʻaho naʻe pekia ai ʻi he kolosi. Ko e ʻAlo mo e Tamai naʻe foaki ʻe he Tamai ki he ʻAlo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea ne lilingi mai ʻi he ʻaho Penitekosi. ʻOku ʻafio ʻa Sīsū he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ia. Ko hono Laumālie ko ia ʻoku ʻi heni ʻaki ʻiate kitautolu. Ko honau kehekehe ia pea ʻoku kau ai mo e meʻa ko eni. Naʻa mo e ʻaho ko ē ʻe hoko mai e ʻAlo, ʻoku ʻikai ʻilo ki ai ha taha ʻo aʻu pē ki he ʻAlo. Ko e Tamai toko taha pē ʻoku ne ʻafioʻi. Ka ne talamai leva ʻe Sīsū kiate kitautolu, koeʻuhi ʻoku ʻikai ʻilo ha taha ʻa e ʻaho, mou tokanga, mou ʻā pē, veesi 33 ʻi he Maʻake vahe 13. Mou tokanga, mou ʻā pē. Ne naʻinaʻi foki ki he kau tauhi matapā, leʻo. Veesi 35, ko ia mou leʻo he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻe hoko fakakū mai ʻa e ʻeiki ʻo e ʻapi. Veesi 37, ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē, mou leʻo. Mou leʻo. Telia naʻa hoko mai ʻa e ʻEiki, naʻa haʻu fakafokifā pē ia ʻo ne ʻilo kimoutolu ʻoku mou mohe. Ko e ongo meʻa lalahi ʻe ua ʻoku fiemaʻu ke tau tokanga ki ai. Ko e ʻuluaki, ʻoku tala mai kiate kitautolu, mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻe hoko fakakū mai e ʻeiki ʻo e ʻapi, pe efiafi, pe tuʻuapō, pe ʻi he ʻuʻua ʻa e moa, pe hengihengi. Naʻa haʻu fakafokifā pē ia ʻo ne ʻilo mo. Ko e meʻa ʻuluaki, ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ke fakapapauʻi. Ko e hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe hoko mai pē, ko e anga ʻetau fakakaukau ke hoko mai e ʻEiki, tonu ke pehē ni. ʻE hoko mai e ʻEiki ia, teʻeki ai aʻu ia ki he pongipongi ʻapongipongi. ʻE hoko mai pē ʻEiki ʻapō. Ha faʻahinga taimi pē he pō ni. Efiafi, tuʻuapō, ʻuʻua e moa pe hengihengi. Teʻeki ai ke tau aʻu tautolu ki he pongipongi ʻapongipongi ʻosi hoko mai e ʻEiki. Sio, totonu ke fakavavevave pehē ʻa ʻetau ongoʻi mo ʻetau teuteu ʻa e fakaʻamu ko eni ʻoku fai ʻe he ʻEiki ke mou tokanga, mou ʻā pē, mou leʻo. Koeʻuhi he hoko mai e ʻEiki ia kimuʻa he pongipongi ʻapongipongi. ʻOku pehē ʻa e fakavavevave ko ē kiate kitautolu, ʻa e mahuʻinga ke tau teu. Ko hono ua, fakaʻamu e ʻEiki ke mahino kiate kitautolu ʻe ʻikai ke ne hoko mai ʻo maʻu kitautolu ʻoku tau mohe. Ko e hā e ʻuhinga e mohe? Ko e ʻuhinga e mohe, talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻi he 1 Tesalonaika vahe 5, ko e kakai ko ē ʻoku nau mohe, ʻoku nau mohe he poʻuli. Sio, ko e mohe, ko e kakai ia ʻoku nau nofo he poʻuli. ʻOku ʻikai ke nau mateuteu, ʻoku ʻikai ke nau nofo nautolu ʻi he ʻaho ke nau teuteu ki he hoko mai ʻa e ʻaho. Ko kinautolu ʻoku mohe, 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 7, ʻoku mohe ʻi he pō. Pea ko kinautolu ʻoku konā, ʻoku konā ʻi he pō. Ko kitaua ia ko e kakai ʻo e ʻaho, ko ia ta fakaʻehiʻehi muʻa mei he konā. Ko e ʻuhinga e konā, ko e fakatātā ia e kakai ʻoku nau tuli ki he ngaahi mālie ʻo e moʻui ko eni, he ʻoku ʻikai ke nau toe ʻilo ʻe kinautolu ia ha mālie ʻo e moʻui kahaʻu. Ko ʻenau fakakaukau ʻa kinautolu ke tau kai mo inu he ʻaho ni, te tau mate ʻapongipongi. Pea ko hono ngata ē, ʻoku ʻikai ha heli ia, ʻoku ʻikai ha hēvani ia, ʻoku ʻikai ha fakamaau ia ʻa e ʻOtua, ko ʻetau kai mo inu pē he ʻaho ni, tau mate ʻapongipongi pea ʻosi. Ka tau ʻilo ʻe tautolu ʻoku ʻikai ke moʻoni ʻa e lau ko ia, ko e loi ia, ko e loi ia ʻa e tēvolo mei heli. Koeʻuhi he kuo toe tuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai kiate kitautolu he tohi Ngāue, ko e toe tuʻu ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, vahe 17, ko e fakamoʻoni ia kiate kitautolu e tuʻunuku mai ʻa e ʻaho ʻo e fakamaau. Ko e fakamoʻoni fakamaau e toe tuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, tau ʻilo ʻoku moʻoni ʻaupito e talanoa ko ē ʻa Hepelū vahe 9 veesi 27, kuo tuʻutuʻuni ki he tangata kotoa pē ke mate tā tuʻo taha pea hili ia ko e fakamaau pē. Kāinga, ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu he tutu ʻetau kau pekia. Meʻapango he kuo hanga ʻe heʻetau kakai ʻo tutu ʻetau kau pekia. Ko e tutu e kau pekia ko e meʻa ia ʻa e Hinitū, pea mo e ngaahi tui ko ē hangē ko e Puta. Ngaahi tui ko ē ʻoku nau fakakaukau kinautolu ko ʻete mate pē pea tutu e sino ia koeʻuhi he kuo ʻosi toe hoko mai e laumālie ia ʻo fakasino ia he fōtunga kehe. Tefito pē pe ko e hā ho ʻulungaanga ko ē naʻa ke moʻui ʻaki he māmani ko eni. Kapau ko e tangata ko ē naʻe tangata lelei, te ke hoko mai tokua ko ha foʻi manupuna pe ko ha kiʻi pepe. Kapau ko ha tangata kovi koe, te ke hoko mai koe ko e kiʻi kumā. Ko e anga ia e tui ʻa e Hinitū, pea ko hono ʻuhinga ʻenau tutu ʻenau ngaahi meʻa fakaʻeiki. Ko e lave pē ʻe au, ʻoku ʻi ai e fakakaukau, koeʻuhi ko e meʻa fakaʻekonōmika, mahalo pē naʻa maʻamaʻa ange tutu mo e ngaahi meʻa pehē, ka ʻoua te mou tutu, mou hanga ʻo tanu ʻetau kau pekia ke fakahā ko e kau Kalisitiane kitautolu, ʻoku tau moʻui ʻamanaki ki he toetuʻu e sino pea mo e moʻui taʻengata ʻo ka toe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻa siʻetau ngaahi moʻui ke fakakaukau ʻe kāinga, ʻoku tau mate tā tuʻo taha pea hili ia ko e fakamaau pē. ʻOku ʻi ai e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu kotoa. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau kau ai he mohe. Ko e kakai ko ē ʻoku mohe, nau fakakaukau nautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamaau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hēvani, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha heli, ʻoku ʻikai ke tau kau tautolu ai. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ko ē ke ʻoua naʻa ne hoko mai ʻo maʻu kitautolu ko e kakai kitautolu tau mohe. Fakaʻamu e ʻEiki ia ke ne hoko mai ʻo maʻu kitautolu ko e kakai tau ʻā, tau leʻo, ʻoku tau tokanga, ʻoku tau teuteu ke ne toe hoko mai. Kāinga, ko e hā leva ʻetau ngaahi teuteu ʻe fai koeʻuhi ko e ofi ʻene hoko mai? Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u ʻave kitautolu ki he toenga e Fuakava Foʻou ke fakahinohino kitautolu, meʻa ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe valu ai. Toenga ʻetau taimi, ko e ngaahi meʻa lalahi ia ko ē fakahinohino kitautolu. Ko e anga eni ʻetau teuteu ko ē ki he ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e anga eni ʻetau teuteu ki ai. ʻUluaki, kuo pau ke tau ʻofa ki he ʻEiki. Talamai kiate kitautolu ʻUluaki Kolinitō vahe 16, veesi 2, ka ai ha taha ʻoku ʻikai te ne ʻofa ki he ʻEiki, ke ne hoko ko e malaʻia. Kāinga, Malanata, kuo hoko mai ʻa e hau. Ko e ʻuhinga e Malanata, ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko e Malanata ko e foʻi lea faka-ʻAlamea ia, ko e lea faka-ʻAlamea, ko e lea naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū mo ʻene kau ako, pea kuo hao mai e foʻi lea ʻo tolona mai ʻo kau he himi ʻa Molitoni, ka ko hono ʻuhinga ʻoku tuʻunuku mai ʻa e ʻEiki. Ko e foʻi lea ʻoku tuʻu ʻi he ʻUluaki Kolinitō vahe 16 veesi 2, Malanata. Ka ai ha taha ʻoku ʻikai te ne ʻofa ki he ʻEiki, ke ne hoko ko e malaʻia. Fiemaʻu ke tau ʻofa ki hotau ʻEiki. Fiemaʻu ke ke kole ki he ʻEiki ke fakalahi hoʻo ʻofa ki he ʻEiki. Ko e anga fēfē ʻetau ʻofa ki he ʻEiki? Ko e hā e fakahāʻanga ʻetau ʻofa ki he ʻEiki? Ko e anga ʻetau ʻofa ki he ʻEiki, talamai ʻe Paula kiate kitautolu, fakafonu kelesi kitautolu ʻe he ʻOtua. Kelesi ʻa e ʻOtua, talamai ʻe Taitusi vahe 2 veesi 11 ki he 14, ko e kelesi ia ʻoku ne ʻomi fakamoʻui kiate kitautolu, pea ʻoku ne ngaohia kitautolu ke tau fakafisi ki he fakaʻotuamate kotoa pē. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, tau fakafisi ki he fakaʻotuamate kotoa pē. Pea ko e fakahāʻanga ia ʻo ʻetau ʻofa ki hotau ʻEiki, tau fakafisi ki he ngaahi meʻa fakaʻotuamate kotoa pē. Ko e pē ngaahi meʻa fakaʻotuamate fakalotu ia, ʻa e fakaʻotuamate ko eni ʻetau ʻotua ʻaki ʻetau misinale, ʻetau ʻotua ʻaki hotau lakanga fakalotu, ʻetau ʻotua ʻaki ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai ʻi he lotu, ʻetau ʻotua ʻaki e langa falelotu, kamata eni ke ava e pōta, ke ʻasi mai e kau folau, ko e langa falelotu, ʻoku ou pehē, mahino ʻaupito, ʻaupito e fakamatelie ʻa e siasi, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he kau faifekau ia ʻa e langa fakalaumālie, ke nau langa e moʻui e kakai e siasi. ʻAlu atu e faifekau ʻoku kei sai pē fale nofoʻanga, kei sai pē holo, ʻalu atu ia ʻo langa, ʻo pehē ke holoki ia ka ne langa ʻe ia tokua ke tuʻu ai hono hingoa. Mou sio ki he fakaʻotuamate. Pau ke tau ʻofa kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau fakafisi ki he fakaʻotuamate mo e moʻui fakamaama ko eni, ko e ʻuluaki meʻa ia ʻo ʻetau teuteu. Ko e meʻa hono ua, kuo pau ke tau hoko ko e kakai moʻui faʻa lotu. Filipai vahe 4, veesi 5 ki he 7. Ko e kiʻi konga ko ē veesi 4, Filipai vahe 4, veesi 4, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Ko hoʻomou ngana, ʻa e taʻe te mou haʻaki ʻeke homou ngaahi meʻa, tuku ke hā ki he kakai fulipē ʻoku tuʻunuku mai ʻa e ʻEiki. Neongo pe ko e hā ʻa e meʻa, ʻoua te mou loto moʻua ai, ka ʻi he meʻa kotoa pē tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole, ʻi he lotu mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. Ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku mamaʻo e tatā ʻa e ʻatamai kotoa pē, te ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Kāinga, mou sio ki he mahuʻinga ʻo e fakahinohino ʻoku fai kiate kitautolu ke moʻui faʻa lotu. Tuʻunuku mai e ʻEiki, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Neongo pe ko e hā ha meʻa, ʻoua te mou loto moʻua ai. ʻOua te tau loto moʻua ki he meʻa ke tau kai, meʻa ke tau inu, meʻa ke tau vala. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua ʻoku ne tauhi e manupuna ʻo e ʻatā, ʻoku ne fai teunga e lile ʻo e vao, naʻa ne talaange folofola kia Siope, ʻoku ne tokangaʻi e ʻasi ʻo e vao. Naʻa mo e ʻositalesi, e fanga manupuna, ʻoku ne ʻave ʻatamai lelei ki he manupuna ʻe taha, ka ne fakangatangata ʻatamai ʻo e manupuna ʻe taha. Ko e fanga hoosi, ʻoku ne ʻange kiate kinautolu e ivi ke nau lele ʻaki ʻi he tau, pea nau sio nautolu ki he ngahau, nau manuki nautolu ki he ngahau. Kapau ʻoku pehē ʻa hotau ʻOtua ʻene tauhi e meʻa moʻui kotoa pē, ko e hā e meʻa ʻoku tau hohaʻa ai ki he meʻa ke tau kai, meʻa ke tau inu? Tokua ʻoku fakatefito heʻete kiʻi ngāue, tokua kuo pau ke u ʻalu ʻo kaihaʻa ke maʻu ha meʻa ke u kai, meʻa ke u inu. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaai ʻetau ngaahi meʻa. Tuku ke hā ʻetau ngaahi meʻa ki he ʻOtua ʻi he lotu mo e kole mo e hūfia, fai mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku talamai leva kiate kitautolu, neongo he ʻikai tali mai ʻe he ʻOtua e fakatatau ki heʻetau ngaahi, he ʻoku tau ʻilo tautolu ʻoku tali ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi lotu. Tonu ke ke lotu maʻu pē mo ke ʻamanaki ʻe tali hoʻo lotu, ʻoku folofola mai ʻa Sīsū, kole pea ʻe foaki, kumi pea ʻe maʻu, tukituki pea ʻe toʻo. Kapau te ke kole ha mā, he ʻikai te ne ʻatu ʻe ia ha ngata. Kapau te ke kole ha ika, ʻikai te ne ʻatu ha sikapio. Sio, ʻa ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e meʻa lelei kiate kitautolu. He ʻikai nai te ne ʻomai ia ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ke kole ai. ʻOku hangē pē ko e kole mai ʻetau fānau kiate kitautolu. ʻOku ʻikai tau ʻange meʻa kotoa pē, he ʻoku ʻikai ke lelei e meʻa kotoa pē kiate kinautolu. Pehē tofu pē ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka te ne ʻomi ʻene nonga, he nonga ʻoku mamaʻo he tatā ʻa e ʻatamai kotoa pē, ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ko hono tolu, ʻoua ʻe liʻaki ʻetau ngaahi fakatā, Hepelū vahe 10 veesi 24 ki he 25. Ko ʻetau teuteu ia ko ē ki heʻetau ʻiloʻi ʻe hoko mai e ʻEiki kimuʻa he pongipongi ʻapongipongi, pe ko e tuʻu efiafi, pe ko e tuʻu ʻapō, ʻuʻua ʻa e moa, pe ko e hengihengi, ʻe hoko mai e ʻEiki ia kimuʻa he ʻaho ʻapongipongi. Kapau ʻoku ke ongoʻi pē, ʻoua te ke liʻaki e ngaahi fakatā, Hepelū vahe 10 veesi 24 mo e 25. Pea ke tau fetokangaʻaki, ʻo fefakaʻaiʻaiʻaki ʻa kitautolu ki he feʻofaʻaki mo e ngāue lelei, ʻo ʻoua naʻa tau liʻaki ʻetau ngaahi fakatā, ʻo hangē ko e anga ʻo e niʻihi, ka mou fenginakiʻaki pea ʻāsili hoʻomou sio ki he fakaofiofi mai ʻa e ʻaho, Hepelū vahe 10 veesi 24 ki he 25. Mou fetokangaʻaki, sio, ʻoua ʻe liʻaki ʻetau ngaahi fakatā fakalotu. ʻAlu ki he maʻunga kelesi, ʻalu ki he kalasi ʻaho, ʻalu ki he ako lotu, ʻalu ki he lotu hūfia. ʻOua te ke liʻaki ʻetau ngaahi fakatahaʻanga, he ʻoku ke fakahā ai ʻoku fakaofiofi mai ʻa e ʻaho. Pea ko hotau faingamālie ke tau feʻofaʻaki ai, mo tau fefakaʻaiʻaiʻaki ki he ngaahi ngāue lelei, ke ʻoua naʻa tau foʻi he fai e ngaahi ngāue lelei kotoa pē, koeʻuhi ʻoku tau teuteu kitautolu ki he nofoʻanga ʻo e māʻoniʻoni ʻo ka hoko mai hotau ʻEiki. Ko hono fā, kuo pau ke tau kātaki mamahi e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻo e nofo ko eni. Kāinga, lahi ʻaupito e ngaahi faingataʻaʻia, pe ko e faingataʻa fakasino, mahaki fakamate, pe ko e faingataʻa ʻi hoʻo nofo mali, pe ko e faingataʻa ʻi hoʻo ngāueʻanga, pe ko e faingataʻaʻia fakapaʻanga. ʻOku lahi e ngaahi faingataʻaʻiaʻanga ia ʻo e Kalisitiane. Talamai kiate kitautolu, tau kātaki mamahi ʻa e ngaahi faingataʻa. Mou fanongo ki he lau ʻena ʻa Sēmisi vahe 5 veesi 10 ki he 11, siʻoku kāinga, kapau ʻoku mou fiemaʻu ha faʻifaʻitakiʻanga ʻo e mamahi mo e kātaki, ko e kau palōfita ʻena, ʻa ia naʻa nau lea he huafa ʻo e ʻEiki, vakai, ʻoku mau lau ko e monūʻia ʻa kinautolu kuo kātaki. Kuo mou fanongo ki he kātaki ʻa Siope, mou vakai ki hono ikuʻanga mei he ʻEiki. Tā ʻoku ʻofa ʻuʻuʻa ʻa e ʻEiki mo ʻofangofua. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko kia Siope, neongo ʻene fou he ngaahi mamahi, mahalo pē naʻe aʻu pē ʻo taʻu ʻe tolu pe taʻu ʻe fiha ʻa ʻene mamahi he ngaahi faingataʻa ko ē naʻe ʻange ʻe he ʻEiki kiate ia, kanisā kili ko ē naʻe puke ai. Ka ʻi he ʻosi ko ē, ikuʻanga ko ē he talanoa, talamai mou vakai ki hono ikuʻanga mei he ʻEiki. Ke mahino kiate kitautolu, ko e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fou ai, ʻoku ʻikai ko e taʻeʻofa ʻa e ʻEiki, ka ʻoku ʻofa ʻuʻuʻa ʻa e ʻEiki kiate kitautolu mo ʻofangofua. Ne ʻomi e ngaahi faingataʻa ke tau fou ai, ke tau ʻilo ko e fānau totonu kitautolu, ʻoku ʻikai ko ha fānau ohi pe ko ha fānau tuʻutāmaki, fakamatala ki ai Hepelū vahe 12. Ne ʻomi e ngaahi faingataʻa koeʻuhi ko ʻetau kātakiʻi ko e faingataʻa, ʻoku lava e ʻahiʻahi, lava e ʻahiʻahi mo e kātaki, lava e fakatuʻamelie. Mou sio, ko ʻetau teuteu ia ki he hoko mai e ʻaho, ko ʻetau kātaki mamahi ʻa e ngaahi faingataʻa. ʻIkai ngata ai, ʻoku fiemaʻu ke tau sio fakamamaʻu ki hotau ʻEiki ko ē naʻe pekia maʻatautolu, he ʻoku ne ʻosi hāʻele mai ʻi he ʻao ʻo ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Fakahā vahe ʻuluaki veesi 7, vakai, ʻoku ne hoko mai mo e ngaahi ʻao. ʻA ia ko e ʻuhinga fakahā, kuo ne hoko mai mo e ngaahi ʻao ʻo ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea ʻe mamata kiate ia e mata kotoa pē, ʻio, mo kinautolu naʻa nau hokaʻi ia, pea ʻe lauʻaitu e ngaahi matakali kotoa pē ʻo māmani. Kāinga, ʻe lauʻaitu e ngaahi matakali ʻo māmani naʻa nau taʻetui kinautolu ki he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku tau fiefia kitautolu kau Kalisitiane he ʻaho ni. Neongo ʻoku teʻeki ai ke tau mamata tonu kitautolu ki he ʻEiki, talamai ʻe Pita kiate kitautolu, neongo kuo teʻeki te mou mamata ki ai, mamata ki he ʻEiki, ka ʻoku mou ʻofa ki ai, ʻofa ki he ʻEiki. ʻA ia ʻi he taimi ni, neongo ʻoku ʻikai te mou mātā ia, ka ʻi hoʻomou tui ki ai, mou hākailangitau ʻi he fiefia ʻoku ʻikai maleaʻaki, pea ʻoku fai hēvani. 1 Pita vahe 1, veesi 8. Sio, teʻeki ke tau mamata tautolu ki ai, ka ʻoku mātā ia heʻetau tui ki ai, pea tau hākailangitau he fiefia ʻoku ʻikai maleaʻaki, ko e fiefia ʻoku fai hēvani. Kāinga, mou sio ki ai, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ia, fakamamaʻu pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻene tui, pea ʻoku fai fiefia pē meʻa kotoa ia ʻoku fou ai. Pe ko e ngaahi mamahi, pe ko e ngaahi mahaki, pe ko e ngaahi mahaki fakamate, pe ko e ngaahi palopalema ʻo e nofo mali, pe ko e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻo e ngāueʻanga, pe ko e ngaahi faingataʻa fakapaʻanga, fou fiefia pē he ʻoku ne ʻilo ʻoku kau ai mo e ʻEiki mamahi ia, kau ai foki ʻi he fiefia. Meʻa hono ono, pau ke tau puke maʻu ki he folofola ʻa hotau ʻEiki. Puke maʻu ki heʻene folofola. Folofola eni ʻa e ʻEiki naʻe fai ki he kiʻi kāingalotu tokosiʻi mo vaivai ki he kāingalotu Filatelefia. Ko e vahe 3 veesi 8 mo e veesi 10 ki he 11, naʻa ne talaange: ʻOku ou ʻilo pē hoʻomou ngaahi ngāue ko eni, kuo u tuku kiate koe ha matapā ʻoku ava, ʻa ia ʻoku ʻikai mafai ʻe ha taha ʻo tāpuni, koeʻuhi ʻoku siʻi ho ivi. Ka kuo ke tauhi ʻeku lea, pea naʻe ʻikai te ke fakafisingaʻi hoku hingoa. Ko e meʻa ʻi hoʻo tauhi ʻa e tala, te ke fai ʻa e kātaki ʻaʻaku. Ko au foki te u tauhi koe mei he taimi ʻahiʻahi ʻoku ene ke hoko ki māmani kātoa, ke ʻahiʻahiʻi ʻa kinautolu fulipē ʻoku nofo ʻi he fonua. ʻOku vave ʻeku ʻalu atu. Kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu, ke ʻoua naʻa toʻo ho kalauni ʻe ha taha kehe. Kuku ke maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke maʻu. Kuku ke maʻu e folofola ʻa e ʻOtua. Kuku ke maʻu ʻetau tauhi ʻene folofola. Sio, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito. Neongo e siʻi hotau ivi, neongo ʻetau ngali tokosiʻi, pea ko kitautolu ko eni ʻoku tau tuʻu he folofola ʻo e moʻoni ʻi he ʻaho ni, kāinga, ke ke ʻilo pē ʻoku tau tokosiʻi kitautolu. ʻA kitautolu ko eni ʻoku tau fakafisinga ʻa e ngaahi meʻa hangē ko e fakasōtoma, ʻa e mānumanu, ʻa e feʻauaki, ʻa e tauhi ʻaitoli ʻaki hotau ngaahi lakanga mo ʻetau ngāue he siasi mo e ngaahi meʻa pehē. Tau tokosiʻi kitautolu, ke maʻu ʻa ʻene folofola. Ko e meʻa hono fitu, kuo pau ke tau falala kakato ki he kotoa ʻo e Tohi Tapu, ʻo ʻikai ko e konga pē ʻo e Tohi Tapu. Ko e fakatokanga ia ʻoku fai kiate kitautolu ʻe Fakahā vahe 22, veesi 18 ki he 21. ʻOku ou fakapapau kiate ia kotoa pē te ne fanongo ki he ngaahi lea ʻo e palōfisai ʻo e tohi ni, ka ai ha taha te ne fakalahi ki ai, ʻe fakalahi ʻe he ʻOtua kiate ia ʻa e ngaahi tautea kuo tohi ʻi he tohi ni. ʻOku ʻikai ke tau fakalahi tautolu, Māmonga pē ʻoku nau fakalahi, talamai ʻe nautolu ē, ko ʻenau Tohi Molomona tokua fakalahi, talamai ko hoʻo fakalahi ki ai, te ke fakalahi ʻa hono tautea. Ko hotau palopalema ena ʻatautolu. Pea ka ai ha taha te ne toʻo ha meʻa mei he ngaahi lea ʻo e tohi palōfisai ni, ʻe toʻo ʻe he ʻOtua hono ʻinasi ʻi he ʻakau ʻo e moʻui, pea ʻi he kolo tapu ʻa e ngaahi meʻa kuo tohi ʻi he tohi ni. Ko ia, ʻoku ne fakapapau ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻoku ne pehē, ʻIo, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu. ʻĒmeni. ʻEiki Sīsū, ke ke hāʻele mai. Mou sio ki he vave ʻene ʻalu atu. ʻOua te tau toʻo mei he folofola ʻa e ʻOtua, he ʻe toʻo hotau ʻinasi mei he ʻakau ʻo e moʻui mo e kolo tapu. Sio, ko tautolu, tau lau ʻetau folofola, ka ʻoku ʻikai ke kau heʻetau Tohi Tapu ʻe tautolu ia ʻa e fakalielia, ʻa e fakasōtoma. Sio, ʻoku ʻikai ke kau heʻetau Tohi Tapu ʻe tautolu ia ʻoku ʻikai ngofua ke malanga e kakai fefine pe te nau taki he siasi. ʻOku ʻikai ke kau heʻetau Tohi Tapu ʻe tautolu ʻa e fai ʻo e vahehongofulu. ʻIkai ke kau heʻetau Tohi Tapu ʻe tautolu e kovi ʻo e feʻauaki, kovi ʻo e mānumanu, ko ʻetau ngaahi kupu ʻoku tonu ke ʻai ke mate. ʻA e mānumanu, ʻa e fesiosiofaki, ʻa e feʻiteʻitani. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke kau ia heʻetau Tohi Tapu, ka ʻoku talamai ko hoʻo toʻo mei he Tohi Tapu, ʻe toʻo ho ʻinasi mei he ʻakau ʻo e moʻui, pea mei he kolo ʻo e ʻOtua. Ko e fakaʻosi leva, meʻa hono valu. Kuo pau ke ʻi ai ʻetau fekauʻaki moʻui mo hotau ʻEiki. ʻUluaki Tesalonaika vahe 5, veesi 10. Ko Sīsū Kalaisi naʻe pekia maʻatautolu koeʻuhi pe ʻoku ke ʻā pe ʻoku ke mohe, ke tau nofo moʻui feangai mo e ʻEiki. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e ʻEiki ia ke ke taʻemohe. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻEiki ia pe ʻoku ke ʻā pe ʻoku ke mohe, ka ʻoku ʻā ho laumālie ʻi he talitali, pe ʻe hoko mai ia ʻa e efiafi, pe ko e hengihengi, pe ko e ʻua ʻa e moa, pe ko ʻapongipongi. ʻE hoko mai e ʻEiki, tonu ke tau moʻui maʻu pē mo e fakakaukau ko e ʻaho fakaʻosi pē. Ko ʻahengihengi pē ʻe hoko mai ai ʻa e ʻEiki. Pea tonu ke tau mateuteu he meʻa kotoa pē ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻetau talitali ʻo e ʻEiki he ʻaho ʻapongipongi. ʻAi ke moʻui ho vā mo e ʻEiki. ʻAi ke ke fanongo maʻu pē ki heʻene folofola, ʻo lau ʻene folofola. ʻOua te ke kau koe ʻai vīsone mei he ʻOtua, vīsone loi ko eni. Kuo holo mo e kakai ʻoku talamai ʻoku lea mai e Laumālie, pea ʻomai ia talamai ʻoku lea mai e Laumālie tokua ke toe malanga e kakai fefine, mou sio ki he loi. Ko e loi ia mei heli ʻa e tēvolo, he ʻikai ke lea mai ha Laumālie ʻo e ʻOtua fakafepakiʻi ʻa e meʻa naʻe fakamānavaʻi ʻe hono Laumālie e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ko e meʻa naʻe fakamānavaʻi ʻe he Laumālie. ʻE haʻu maʻu pē Laumālie ʻo fakapapauʻi mai e meʻa ʻoku tuʻu he Tohi Tapu, he ʻoku ʻikai ke lava hotau ʻOtua ke ne loi. Mou sio, mahuʻinga ke moʻui hotau lau mo hotau vā mo e ʻEiki, ke lea mai ʻene folofola, pea tau talaloto pē ki ai ʻetau lotu. ʻEiki, tokoni mai muʻa. Fakamoʻui muʻa homau fonua, ʻEiki. ʻAi muʻa ke mau mateuteu ki hoʻo hāʻele mai. He te ke hoko mai pē koe ʻauhu, ʻa efiafi, ʻahengi, he vae tuʻuapō, pe ko e ʻua ʻa e moa, pe ko ʻahengihengi pē. ʻAi ke pehē ʻemau moʻui, ke mau ongoʻi ʻoku mau fehangahangai pē mautolu mo hoʻo haʻu. Ko e ʻaho fakaʻosi pē ʻo ʻemau moʻui ʻaho ni, ke mau teuteu ai. Ke mau moʻui faʻa lotu, ke mau ʻofa kiate koe, ke mau sio fakamamaʻu kiate koe, ke mau falala ki hoʻo folofola he Tohi Tapu, puke maʻu hoʻo folofola. Koeʻuhi he kuo ofi hoʻo toe hoko mai, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ʻaupito Katalina Tohi, pea mo Maka, mo e kau ngāue ʻo e fale ni, ʻi he fakafaingamālie e polokalama ni. Ko e fakaʻamu kiate kimoutolu kotoa pē, manatuʻi ʻetau ʻōlita fakafāmili, mou lau ha vahe ʻe tolu pe fā he Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻomou lau. Pea ʻi ai ha ngaahi angahala he moʻui, fiemaʻu ke fakatomala, fakatomala leva. Pea ke tafoki ki he ʻOtua, vete hoʻo ngaahi angahala. ʻIkai ke tali ʻe he ʻEiki ia hoʻo lotu, koeʻuhi ko hoʻo haʻu mo e angahala fai ʻaki hoʻo lotu. Ko e fakaʻamu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakafelongoaki he polokalama ni, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.